Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí. Aunty duwá bái, uggúa Abdullah dehá zar ar uggúa Abu Majid bái eriya. Duwá báiyor hotá, hotá tó bekkúne tulér, hotábattára hoór. Toi montor yíanor uore hotá tulé adde fúnedde, e manúic inottí nizor wotónor ador asé dé tolla híine tuli faredde. Házar házar manúic asé eçé Mokka Córifor maze, añárar bái Abu Majid báiyo Saudi Arobot, ar uggúa Abdullah ibáyo Saudi Arobor maze. Añárar duwá bái hotá hoódde eçé bútore, añáttuyo wotónor ador tuáñrattú zendilla asé, añáttuyo wotónor ador asé dé yíanolla buli hotá de asé, añáráttu iín zendilla óibo goi hotá tulá de fúnat tákidde. Aijja duddanga gorí aileyó ekkena gorí hotá fúni, hás gorí kessú bái endor hotá de asé añára noori fúni de héçe bútore tuáñrar hotá iín añára fúni. Tóile zibá Abu Majid bái asé, Abu Majid báiye kessú hotá hoóde héçe bútore kessú hotá eri asé asóro. Yíanti rifuzir kempor maze ze báiyain dine hámica hámica guruf bañder. Kessú moloi ókkol asé, héçe kessú mastor ó asé. Fottí mace mace, fottí hátta hátta guruf bañde ítara. Baade neta basé. Ibá gorédde ítara e manúic ínore aññí hoitó saidde ki hoi faron? E manúic ínottí honódin ekkeda wotónor maze añárar hodún fuain sáin bái bondúr takkar manúic. Nizor decóttu uiththé dé fuain. E mujahidin inor hotá, ziíne guruf bañdedde eçé bútore moloir namor maze adde, mastoror namor maze, kessú manúic eçé fottí hátta hátta, fottí mace mace eggúa guruf bañdé diya, baade neta basé diya. Manúic íne honódin aññí ekkeda loiyóre báfi de, ítarattí Arkánor zobinor maze hondilla hoddúr ador asé de yían tuáñrare báiyain ókkol tuáñrar buzáidde aññí. Honódin e ARSA ítarar nammán dóriyóre ekkená gorí bismillah cúru uddó no goré dé manúic ítara. ARSA hoilé ítara uinar de faníye zendilla bec kom, endilla bec komot táke dé manúic íne fottí hátta hátta, fottí mace mace eçé de asé guruf bañdíyore baade de asé cáf basé dé, murubbi basé dé manúic ínor hotá hoóiddiya. Zibá zene Abu Majid báiye fottí hotár maze hotá yián hoó. Ar añár bái uottí zibá Abdullah bái báiye e hotágin hámica hoó. Toi kessú maincé de asé gailgula use goríyore héndilla hotá hoó de asé bordac gorí no fare dúa. Toi yiánti hoitó saidde Abu Majid bái, Abdullah bái, ekkeda hotá buzáito saidde, zodi rifuzir kempor maze one hoó fán, ze añárar gura gura zer fuain, inore ze Moge open zena goijjé, rasta gañçe, rud gañçe, doroza bañdí Bamma sármettu ze maincé zena goijjé, ze Moge kafere zena goijjé, hé zena hín rifuzit aiccé dé hínor maa boinain. Añárar maa boinain hín. Tóile rifuzir kempor maze aiccé dé manúic íne bekkúne dekí aiccé dé mamla yían. Montor ítarattí honnán gorá foittó buli hoilé kessú kessú der, añára yó híyanor maze sáat así, moóir difeçá dinore hóssa faní dibélla, taráre diyasé, tarár femili ókkolóre kessú diyasé añára hóssa bissá difélla, zará héçe zargói hítararé kessú hóssa bissá dibélla, hín toó añára yó gorír. Hín bekkún no montor, zarátti dini gairot asé, zarátti wotonor gairot asé, tará gorédde hín. E montor rifuzi kemfor maze zará zarár maa boinaindóre rastar uore zena goijjé, open zena goijjé, montor manúic hínottí rifuzi kemfor maze aái bekkún zodi aijja ziín hátta hátta uggúa murubbi baser, hátta hátta uggúa guruf bañdir, e mamla yián nogorí ítarar zodi, "Ó báiyain, keén asó tuáñra, ki goródde, añára yó tuáñrar uottú hodún sórhana gorídde manúic. Ó báiyain, bekkún guccái aiyó. Añáráttu ze rifuzir maze 8-10 lak foijjonto manúic aiccé. Manúic inottí añára basíyoré añára 1 lak fuain di asé niyalai faittám. Montor ocántir dára zargói hontarar dára e manúic hátta hátta uggúa guruf bañdir diya, hátta hátta uggúa neta banar diya, inor dára manúic de asé aijja añáráttu doriyaiya hái bele raijja murát mari zargói, oçé mori zargói, eçé mori zargói, baade de asé Bangla manúic loiyóre de asé tará e bonzun goríyoré ettí gura gura fuain ókkol dóri loi zaiyóre thiañ gunó ari lorin 1 lak 2 lak thiañ Bangla thiañ hoóde hín ókkol rifuzir maincótti. Iín hondilla bóro zargói de, iín keéngorí dedde. Fuain sáindoré maredde, dóredde, haçedde, iín boddac gorí nofarí dedde. Montor iínor hontarar dára, e hátta hátta uggúa guruf bañdedde iínor dára, e hátta hátta cáf basedde iínor dára. Montor yián nogorí tará uán gorí faittó. Aijja 1 lak manúic niyalai faittó. Añárar ziín ókkol iín hone goréde. Hátiyari mamla goitté, girilla zong goitté, uggúa de asé, kessú añára training mastor ókkolottí, training buhór maze kessú hotábattára fúinni de hísabe, ar de asé hín añára zani de hísabe, tinnán bicí zoruri mamla asé. Ek lombóror maze bóle, ek lombóror maze manúic, dui lombóror maze tarár de asé fuo zuron, sair lombóror maze maramari gorón. Yián tará tinnán bicí mozbut ziníc inor maze. Ek lombóror maze manúic noóile girillaye halloi hítara kuthi kuthi hátiyar faiyéri. Haré loi lorai goríba tolla ek lombóror maze manúic, dui lombóror maze foicá, tin lombóror maze de asé tarár maramari aiyér de. Tuáñr kuwot no tákile, tuáñr foicá no tákile ítara kili goríbo? Te tolla ek lombóror maze manúcor bicí dorhar. Aijja zodi añára e rifuzir kemfor maze ziín hátta hátta murubbi baser, cáf baser, iín nogoríyoré zodi 1 lak fuain zodi aijja ARSAr matatar maze zodi di faittó, aijja añárar dóro héndilla doóinti Wondaing foijjonto óite, añárar eçe Maittek hoóde eriya, Maittek foijjonto óite, zaga to Indiyar border foijjonto óite, ettí añáráttu aññí hámica hoóide noni, añárar hín, añára Bormar e címa óite e címa foijjonto agagura añárattí zani de manúic, siní de manúic. Tóile añáráttu aijja héddur nozo tuñí. Añárar Monduye eriya zeddúr asé, Mondur eriyar baáre añáráttu de asé, añárar doóinti Raisidonge fain goródde zaga kessú goille héçe dóro Maittek foijjonto foóñsite, e manúic inor maze zodi añárar rifuzir kemfottí murubbiyana gorédde ziíne moloir namor, mastoror namor maze de asé, báiyain gola añáttu ekkena gorí anti de asé nitti tándir alamot óile hañsa hañsa roi diba, main no goijjó. Tóile 1 lak manúic zodi añára banaiyóre zodi ARSAr matator maze di faittám, ARSAttí de alhamdulillah kuwot de óiye. Tóile aijja héndilla añáráttu zaga zaga, hon zagar maze hodún hodún manúic de asé, ek zagar maze cúdu 200 200 manúic, 100 100 manúic zodi añáráttu uggúa faáror maze ettí Indiyar border foijjonto óite añáráttu 50,000 manúic óite ói zaitoi. Mok hoçé zaitoi, Mok hoçé zaitoi ki? Aijja hín nogorí, hín nogorí bana cúde ARSAre keéngorí añára dobon goríyum de, baáre netagiri gorédde hítarar hotá félaiyóre eçé rifuzir maze hodúkkun duñreddiya. Iíne zodi añáráre hé hamman zodi ARSAre zodi e musádagan gorí di faittó, aijja ARSAttí hoddúr ekkeda bol óito, ARSAlla todde dua goríbo. 24 gónta zodi ARSAr fiçe fori tákile manúic iíne ziín uggúa mace mace uggúa cáf banadde, murubbi banadde, dec kobza goille, dec diyasé hókumotot buwái faille, añára hókumot goijjum, en hodún na, eçé moóic basé dé, oçé aijjó dec loiyó hoçé, eçé diyasé cáf basé diya hodún na, decor maze hókumot goríbolla. E manúic inor hotá hoiddé, zene fottí hotár maze hámica tuáñra duwá báiye diyasé, e manúic inor hotá hoódde fúnidde, zibá eggúa Abu Majid bái asé, ar eggúa uottí Abdullah bái. Te ibá tuáñra duwá maincé hotá añára ekkán nooriyóre hotá fúnidde manúic. Toi tuáñrare hodún laán-taan gorédde, inor maze añára bout etek ókkol goijjílam tarare héndilla. Cúa hísabe, zairi hísabe bout diyasé añára ítarare etek ókkol goijjí de asé héndilla. Tóile Allaye diyasé, ó báiyain, añárattú ki gora foredde? Ziyán añárattú ocímana zindigi aibó, ze jonnotolla buli añára diyasé ekkán bába sinta gorír, dil dir, añárattú yián lagedde. Arkanor zobin hoóde yián añárar woton, añárar zormostán. E zaga yiánolla buli añárattú gúmoto, hamoto, hamoto, yiánor báfa sinta gorídde añára, yiánor maze, yiánor báfa loiyóre añára roiyídde, añára honó hámica hotábattára tulíde manúic ó noó, ó báiyain. Zodi héndilla 1 lákor hotá felaiyóre cúde zodi 50,000 manúic zodi ARSAr amir ókkolor matator maze zodi añára di faittám, aziya itará ki goittó fán lager? Bout aguwai faittó. Aziya refugee maze tuáñra atikká gorí guwá ejalas óile diyasé, lak 2 lak juwan fuain ókkol diyasé, héçe deká za. Tuáñrattú héçe kiyólla za foré, in refugee maze tuáñrattú mitin ókkol gora foré, refugee maze tuáñrattú mocora hín fúinto ókkol za foré. Ziín uggúa guruf bañdedde asé, háta háta uggúa mocora gorédde híin tuáñrattú kiyólla za forer? Arkanor zobinor maze ze maa boinaindóre zulum goijjé tuáñra héçe zaiyóre tuáñra diyasé cámil ógoi. Añára ekkán loi mori zair goi de, cúde hé ekkanolla. Añára to baár decót así, añáráre gail dilé fúnir. Tuáñra kiyá nozó, tuáñra kiyá nuaiyóre héen hoilé fúnir. Añáráre ziyán hokálla añára bout huddotor baáre añára thaim, añárar Arkanor zobin loi añára loi ehón góli faijjí niyoli nofarir. Montor diyasé, zodi Allaye mouka híyan dito, añára honó eçé ek sekenolla dó notaitam, nizor woton hoóde yián ki loi. Ó báiyain ókkol, zedún refugee maze asó, tuáñra añárar cúde Bormar elaka zeddúr asé yián felaiyóre, añárar Arkanor huddotor hotá hoóidde, añárattú añárar decór maze kiyólla añára e farattú o farat zai nofarí, ekkeda thókan za nofai, yiánti Aikkat zaibálla ekkeda thókan za nofai, yiánti Busidong zaibálla ekkeda thókan za nofai, hodún doorai doorai eri diyasé, añárattú sola foijjé hétolla Arkanor uttor doin tuáñra nosino. Toi noóile Arkan hoóde yíanor hotá añárattú aijja mase, doriyaye, muraiye, ó báiyain, refugee fuain sáin inor hotá hoóidde. Añárar ziín, añárar cúde cúen seyeng Appusungor ferawa asé. Añárar decór maze halafainna hoóde ibáre. Tuáñra to duñri nóso. Cúde Appusungor ferawa zará gúijje, ek zon ki notáibo né eçé, zará Appusungor ferawa gúijje. Duniyai de bekkún eçéye héng hoitá tuáñra. Híin añára gúri aiccí de hétolla añára hoi fari de, cúde Appusungor ferawa zodi tuáñra dekíta, ó bazi ókkol, eçé ki duniyai de bekkún eçé mas de, duniyair mas bekkún eçé héng hoitá tuáñra. Añára héng zagar manúic, ó báiyain ókkol, añárar decóre borbadi hone goijjé, ekku e Mog adde Bormaye goijjé de añáráre. E Mog adde Bormaye añárar musolmanore suk kúlto no de de. Yián tuáñra e foijjonto tuáñra suk kúlo. Zará refugee maze asó, añára cúñço cañço cótti ola decór manúic no, añára bout uottokka cótti ola decór manúic añára. Ó báiyain, tuáñra eddúror maze suk kúlo, añárattú híci di, zeduggún refugee maze bái bondú ókkol asó, decótti diyasé añárattú Moge añáráre musolmanore zendilla duñraiyé, e Mogore añárattú diyasé héndilla duñrai faron sá montor añárattú Beci asan de zaga híyan óilde añárar Arkanor zobin ziyán asé yían. Girillai zongor maze, e fura duniyair maze añára uggúa mep loiyóre saiyí de, éçe bútore girillai zongor añárar yíanottún aró asan ham. Moge zendilla musolmanore haçi mari duñraiyé, Mogoró héndilla haçi mari duñraite añárattú ebbare asan. Zodi céçe buzir maze ze manúiccíne Arkar ARSAr mukálef ziíne gorér, e manúiccín boóut siniyar manúic ó, boóut siniyar moloi ó, boóut siniyar mastor ókkol ó, iíne de asé moór cinoré tuáñra añdá nobanaiyó meérbani gorí. Añárar decór máilla buli tuáñra manúic iínoré añdá nobanaiyó, rifujir kempor maze tuáñra boithók nogoijjó. Ziín ókkol hátta hátta gúa tuáñra gurúf bañdódde asé, cáf basódde asé, iín nogoijjó tuáñra. Iín nogoijjó, ar zará añárar kilík ókkol fúnor, añára yiánttu boóut tinnó maincé hotá hoiyé, ar oinno gínoré eddúr nofoóñsir. Abu Majid bái ar de Abdullah bái, yiánttu dehá zar. Toi héçe bútore aññí uggúa manúic, añára ze hotágin hoóir, e hotágin tamám rifujir, añára oinno hotá nohoóir. Añárattú añára dec zaibór goi fán lager, hone loi zaibó de dec. E moloi iín ókkol de, eçe gurúf bañdé de, iínor dára añára dec de asé, añára boóut fissá foriyóre añára decór loot nofaiyúm fán lager. Ibá ahári ottó hárot hamor maze zuar báça asé. Buijjó né? Zuar báça asé. Ehón añárar zuar de asé, uçédde híba, ARSA zibá uçér, ibá zuar uçé fán uçédde. Híba yó eddin héndilla hoó bosór táite, maincótti zettó búk mori zaibói, ibár de asé báça uggúa foribó. Héñtte itaráre tuwaijjo nogoríbou. Ibá uzan zat asé de ottór maze bekkúne taráre bol do, hotábattárar bol do, ó báiyain fissá no aiccó, hotábattárar bol do, hímmot do, itaráre foicá goríye modot goró, zeddúr gorá foré añáráttu kuwot asé báiyain ókkol, itaráre eddúr gorí zo, ARSAre añára ar kessú no siní. Oinno faáthi maáthi gorédde híin ki goijjé dé híinor gura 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 théng di diyóre, añára híinor gujjar maze faní di diyóre, aiyóre, eçé aiyóre, boóiyoré, añára eggúa endilla ARSAr e jomat ibár endilla eggúa jomat añára loot no fai dé. Añára de asé, añára decólla aguai no fari dé agor ottór maze. Beca beci kucíc goijjí, Allaye de asé, añáráttu decót foijjonto óite, iínolla añára, iín añáráre ziín zulúm ókkol goijjé, iínor bodola loibálla añára decót foijjonto óite báfi báfiyoré, aziya de asé decótti añárátti dáiya foijjé dé Allaye hoiyát tane añáráre eçé ainné dé. Yiánolla tuáñráre hotábattára hoiddé báiyain ókkol, ar de asé gurúfor maze uggúa báiyainottí hotábattárar maze golot óiye, manúicor uzu saibá dé, ibá ki ARSAr sofutar manúic, náki ibá beruddó manúic? E manúiccúare sai, dáic gorí manúic íbare de asé ekkán elzam dibálla honó uggúa maincé kucíc no goijjó. Manúic íbar age híbar hoóñikka muúf de hían saibá, ki ARSAre hémayot gorér, náki híbar ARSAr beruddó gorér, manúic íbare saibá. Kessú hotábattára maze hotábattára hoówa no táile híbar golti adde sóiyi yián keéngorí forok goríba, yián hoitó saidde, hétolla hoidde báiyain, hotá yó hámica.